Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ҳарзааҭгылоит уахатәи ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа. Очамчыра араионтә еизара аабатәи ааԥхьара адепутатцәа русура хацдыркит. Афон Ҿыц ақалақь аҟны хымш рыҩныҵҟала имҩаԥган адомино азы жәларбжьаратәи атурнир. Абҵара 11 рзы Аҟәа Гәматәи амҩаҿы иҟалаз ахысра далахәын ҳәа гәҩарас дҟаҵаны 45 шықәса зхыҵуа Мхаз Агрба даанкылоуп. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны апрокуратура хада апресс-маҵзура. Иазгәаҭатәуп уаанӡа Аҟәатәи ақалақьтә ӡбарҭа аӡбамҭала Шараҭ Џьыкырбеи Асҭамыр Шьынқәбеи шырбаандаҩу. Аԥсуа самбист Инал Гаделиа Казан агран-при даиааит. Ажәбатәи жәларбжьаратәи аицлабра Ҭаҭарсҭан Ареспублика Ахада ихраҿы агаразы Инал Гаделиа 98 кьыла инеиҳаны зыкапан ыҟоу Урыстәыла атәылауаҩ Аслан Џьиоев диеиндаҭлон. Атурнир аҿы аџьаз медалқәа ргеит иара убасгьы аԥсуа спортсменцәа Раҳман Напиџьи Мураҭ Арови. Иҳәатәуп, Гаделиеи Напиџьи БРИКС ахәмаррақәа рҟны Аԥсны ахьӡала ишықәгылахьаз. Усҟан дара рҩыџьагьы аџьаз медалқәа ирыԥсахахьан. 91 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит еицырдыруа ашьапылампыласҩы Никита Симониан. Никита Симониан диит Армавир ақалақь аҿы. 30-тәи ашықәсқәа рзы иҭаацәа Аҟәаҟа нхара ииасит. Абраҟоуп ашьапылампыласҩы аспорт агәыбылра ахьикыз. СССР ачемпион, СССР ахраҿа занашьоу Аҟәатәи аклуб «Динамо» дааӡамҭоуп. Иара дыхәмаруан Москватәи акоманда «Крылья Советов», иара убас «Спартак» аҟны. Амба иҭаиршәхьан 160 ампыл. Симониан Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара ианашьоуп, жьҭаарамзазы Аџьафырхаҵа ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵан. Бадра Гәынба дрыдышшылеит Никита Симониан иҭаацәа. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит Симониан Аԥсны ҳаҭыр ду шиқәу, Аԥсны дышнымхозгьы аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсны жәлари иареи агәыбылра шрыбжьаз. Абри атәы аанацҳауеит аҳәынҭқарра ахада ипресс-маҵзура. Очамчыра араионтә еизара аабатәи ааԥхьара адепутатцәа русура хацдыркит. Алхрақәа рышьҭахь имҩаԥган раԥхьатәи аизара. Ирылацәажәеит анаҩстәи русура шышьақәдыргыло, ахырхарҭа хадақәа ирзааҭгылеит. Далхын ахантәаҩи уи ихаҭыԥуаҩи. Аилатәараҟынтәи ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа шәыдаагалоит. Адепутатцәа русура ахә зшьо алхыҩцәа роуп раԥхьаӡа иргыланы. Асоциалтә проблемақәа, аӡы, афымца, амҩақәа, агәабзиарахьчара, аусурҭа аҭыԥқәа, абзазаратә проблемақәа, иара убас азинтәи аимак-аиҿак зхылҿиааз азҵаарақәеи. Еиқәуԥхьаӡаша рацәоуп ауааԥсыра зызхьаауа азҵаарақәа. Урҭ рыӡбараҿы адгылара рыҭара адепутатцәа ирхыдҵа хаданы иҟоуп. Ҳажәлар, абарҭ адепутатцәа ҳаԥхьаҟа иаҳзеиӷьу, ҳус арманшәалап ҳәа, абрахь агәыӷрақәа адкыланы ауп еиҳарак рыбжьы зырҭиуа. 80 процент, 90 процент рҟынӡа зегьы-зегьы ирҭахуп ацхыраара. Ушьҭан аамҭа анцалак, хышықәса, ԥшьышықәса рышьҭахь абри иара асрокқәа анынҵәо, убысҟан, усҟантәи алоуп ахә шыршьо. Убысҟан абри баша дмааиӡеит, абри иҟаиҵаз рацәоуп, абри ихы дашьҭаӡамызт, ижәлар бзиа ибон ҳәа есқьынагь инхоит. Очамчыратәи араионтә еизара 32-ҩык адепутатцәа рыла ишьақәгылоуп, 27 қыҭа рхаҭарнакцәеи хәҩык ақалақь аҟынтәи. Ари ааԥхьараҿы ҿыц ари аус знапы алазкыз шыҟоугьы, реиҳараҩык ҩынтә-хынтә иалырххьоу иреиуоуп, уи иаанаго ажәлар рыгәра ргоит. Аиаша азыҳәан, 15-20 шықәса рышьҭахь ауаа ирыҳәаны, абааԥсы, абра ҳазни ҳазбахо шықәса ҳәа идҵаны абас, мчыламзар хгәаԥхарала иааиуаз маҷын ара. Иахьа ҽакала иҟалеит, иахьа аконкуренциа ҟалеит, иахьа ажиотажны иҟалеит, ауаа еицлабны адепутатрахь иааиуеит. Аицлабра анаҟала, аконкуренциа анаҟала, ҽакала иҟалоит аҭагылазаашьа, еиӷьхоит. Аиҿыхарақәа, аилибамкаарақәагь ҳауеит администрациа аусуцәа, аха уи аисра акәӡам, уи азҵаарақәа анышьҭыҵлак, ҳаидтәаланы еиӷьу, еицәоу еилыхны, абзиа иатәу, аиаша иатәу аус амҩа абас еицықәаҳҵоит, ҳаидгыланы, иаҳдыруа еилаҵаны, еиӷьу ахьы ахырхарҭа аиуртә еиԥш, аҭагылазаашьа аиуртә еиԥш, убас аус еицаҳуеит. Араионтә еизара раԥхьатәи аусутә еилатәара мҩаԥысит абҵарамза 18 рзы. Уи рхы аладырхәит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәааи Очамчыра араион ахада Алхас Кациеи. Адепутатцәа ирыдныҳәало иазгәарҭеит араион аҿиара урҭ русурагьы ишахьыԥшхо. Беслан Бигәаа иҳәеит, ҳәоу еиқәшәала аусеицура алҵшәа бзиақәа шаанашьҭуа, ажәларгьы ишырныԥшуа. Если мы будем идти, как я говорил до этого, одной семьёй во благо того, чтобы улучшить качество жизни наших граждан Очамчирского района, то обязательно всё получится. С моей стороны ещё раз хотел бы вас всех поблагодарить за ту работу. Большая часть из вас, всех присутствующих, мы, как я и говорил, проработали. У нас всегда было взаимодействие, взаимопонимание. На мой взгляд, я думаю, вы это все поддерживаете. Аусутә еиԥылараҿы азҵаарақәа жәпакы шьҭыхын. Ақәгыларақәа рышьҭахь араионтә еизара ахантәаҩыс далхын Адгәыр Кәыҵниа, уи ихаҭыԥуаҩыс Давид Аҳәба. Имоу аԥышәеи иусура аганахьала иааирԥшуа аҭакԥхықәра иазгәаҭаны, Адгәыр Кәыҵниа уажәшьҭа хынтәуп ари амаҵура аҭыԥ дахадыргылоижьҭеи. Аиҳабы длеивагылан, амни ихаҭыԥуаҩ, егьырҭгьы ҳаивагылан, еицҿакны, араион ахада, Аԥсны аҳәынҭқарра ахада акы илҭаршәны, аполитикеи, аекономикеи, урҭ дара есқьынагьы еицуп, аха абни хозяйственный азҵаарақәа ҳәа изҿу, абарҭ рахь иаҳа ҳара анаԥшра ҟаҵаны, убри аганахьала ҳаидкыланы аӡәк еиԥш аус ҳзур, зегь маншәалахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Араионтә еизара ахантәаҩы иазгәеиҭеит ауааԥсыреи дареи аимадара шрыбжьоу, иҟарҵо адҵаалара иаразнак ишақәҿырҭуа, ишрылшо ала аҭыԥ ақәҵара рыҽшазыршәо. Ауаа зегьы иргәаҟуеит, изыргәаҟуа азыҳәан иаауеит, иазҵаауеит, ҳара абраҵәҟьа еилых ҟамҵаӡакәаны иааилак дарбанзаалак иааиз иарзаҳал регистрациа ҟаҵаны ишахәҭоу иаҵанакуа комиссиа адепутатцәа ҳаганы абри иҭҵааны аус ишахәҭоу аиҳабыра рҟынӡа инеиртә еиԥш, анеира мацара акәымкәа, иахаҵгыланы ишахәҭоу убри аус нагӡартә еиԥш, ара ӡәымкәа, ҩыџьамкәа, хәҩыкымкәа, убыс иаауеит ауаа, адепутатцәа гәаҳәарыла ацхыраара ҟарҵоит. Араион асоциал-економикатә потенциал ашьҭыхреи ақыҭақәа рыҿиареи иахьа иқәгылоу азҵаарақәа ирхаданы иҟоуп, аха ауааԥсыра рҭахрақәа зегьы рынагӡара араионтә еизара адепутатцәа мацара ишрылымшо идыруа усуп, ирымоу апроблемақәа рыӡбараҿы адгылара рызҭо ракәны иҟоуп. Сара ақыҭаҿоуп сахьаурхыз, сқыҭаҟны. Ақыҭаҿы идыруа усуп, апроблемақәа рацәаны иҟоуп. Иаҳҳәар ауеит, иара ақыҭаҿы иҟоу апроблемақәа зегьы еиқәҿырҭуеит ҳәа. Избанзар, анхацәа зегь раԥхьаӡа иргылан изыргәаҟуа аӡы, амҩа, ацҳа, алашара, абарҭ азҵаарақәа роуп. Еиҳараӡак анхацәа гәыҵхас ирымоу, иӡбатәны қыҭацыԥхьаӡа иқәгылоу убарҭ азҵаарақәа роуп ҳәа сара сгәы иаанагоит. Ҳәарас иаҭахузеи, араионтә еизара адепутат урҭ азҵаарақәа зегьы мышкы, ҩымш ирылагӡаны ахаангьы ӡбашьа имаӡам, аха араионтә еизара адепутат, убыс сҳәар алшоит, анхацәеи араион анапхгареи, иара абри азҵаарақәа зыӡбо, рыӡбара знапы иану, цҳаны дрыбжьоуп ҳәа. Ауаа ргәы иҵхо, иҭаҳәалатәуп уи, жәаҳәарада, ақыҭа ахада дыҟоуп, ақыҭа ахада урҭ азҵаарақәа араион ахадара рҿаԥхьа иқәиргылоит, аха изҳәо даҽаӡә даныҟалалак, уи аус иаԥырхагахоит ҳәа сара сгәы иаанагаӡом. Аабатәи ааԥхьара адепутатцәа рҿаԥхьа ишьҭоу аусутә маҷым, иӡбатәу азҵаарақәа рацәоуп, ралхыҩцәа рҿаԥхьа ирыду аҭакԥхықәра нагӡатәуп. Сима Аргәынԥҳа, Анатоли Маланиа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Абҵарамза 31-и 32-и рзы официалла Ломоносов ихьӡ зху Москватәи аҳәынҭқарратә университет иаҭааит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аделегациа. Урҭ уахь рцара хықәкыс иаман русеицура аҳәаақәа рырҭбаара. Еиуеиԥшым афакультетқәа рҿы имҩаԥыргон аиԥыларақәа. Иҳәатәуп актәи амш азы ишеиҿкааз «Абхазия — страна души» захьӡыз афотоцәыргақәҵа. Иара убасгьы ҳмилаҭтә ҵараиурҭа арҵаҩцәа алархәны имҩаԥгаз аиԥыларақәа маҷым. Ирыман алшара астудентцәа рыбжьара алекциақәа рымҩаԥгара, Аԥсны аҭоурых, атуризм, аекономика, аполитологиа уҳәа излацәажәаз азҵаарақәа рацәоуп. Уажәтәи аиԥылара иаҳзаанартит ҿыц алшара дуқәа, избан акәзар, иҳабжьоу ҳуниверситети Москватәи аҳәынҭқарратә университети ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инамаркны, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иаартуп МГУ алабораториа. Уи алабораториа аартхеит политологиатә факультет, МГУ аполитологиатә факультет хаҭарнакцәа ринициативала. Еиҳабыс дамоуп Беслан Хагба. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аделегациа иааԥхьан иҟан Москватәи аҳәынҭқарратә университет ахь. Ара ишымҩаԥысыз еиԥшҵәҟьа, убра ҳаргьы ҳаман аиԥыларақәа, астолгьежь ҳазлахәыз, насгьы убыс алшара ҳарҭеит Аԥсны аҳәынҭқарратә университет арҵаҩцәа алекциақәа Москватәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа ирзаԥхьаразы, Аԥсны аҭоурыхи, Аԥсны аполитика иахьатәи, Аԥсны аҭагылазаашьа астудентцәа рзеиҭаҳәара ҳахҟынтә ираҳарц ҳҭахын, убри азы алшара ахьҳамаз азыҳәан даара ҳа ҳҳәынҭқарра азыҳәангьы, ҳара ҳуниверситет азыҳәангьы даара лшара дууп ҳәа исыԥхьаӡоит. Хҩык астудентцәа Аԥсны аҳәынҭқарратә университет иалгаз, ҳҭоурыхтә афакультет, жәларбжьаратәи аизыҟазаашьа ҩыџьа, иуриспруденциа иалгаз ӡӷабкгьы, убра аҵара рҵоит магистратура. Урҭгьы иалахәын астолгьежь, даара еиҿкааз, ибзиаз, иҭышәынтәалаз адоклад ҟарҵеит, азҵаарақәагьы рҭакқәа бзианы иҟарҵеит. Ҳара ҳаиԥыларақәа рацәан Москватәи аҳәынҭқарратә университет аекономикатә афакультет аиҳабы, адекан Ева Озганԥҳа, насгьы арҵаҩы, адоцент Линда Амԥарԥҳа аиԥыларақәа рыман, Москватәи аҳәынҭқарратә университет аекономикатә факультет адекан иԥылеит, ҳпроректор Максим Гвинжиа, ҳаректор ицхырааҩ Анжела Каџаиаԥҳа, Москватәи аҳәынҭқарратә университет апроректор иԥылеит, даара гәахәарыла ирыдыркылт, иҳабжьаҳҵеит аимадара, сгәы иаанагоит, уи аимадара аԥхьа ԥеиԥш ду амоуп. Аԥсны раԥхьатәи адомино афедерациа аиҳабы Артур Габуниа игәалашәара аҳаҭыр азы Афон Ҿыц ақалақь аҟны хымш рыҩныҵҟала имҩаԥган адомино азы жәларбжьаратәи атурнир. Аусмҩаԥгатә иаҭааит хә-ҳәынҭқаррак рхаҭарнакцәа. Иааидкыланы аицлабра иалахәын 80-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа. Уи шымҩаԥысыз Асида Саӷариаԥҳа ланҵамҭаҿы. Атурнир аиҿкаара маҷк шагыз, Аԥсны адомино афедерациа акомандақәа еиқәыршәаны аҽазыҟаҵаратә процессқәа ирылагеит аицлабра аҽалархәраз. Сынтәа атурнир аарԥшын Аԥснытәи акомандақәа ԥшьба рыла, иара убасгьы аусмҩаԥгатә иаҭааит Венесуела, Доминикана, Пуерто-Рико, Урыстәыла, Еиду Америка Аштатқәа рҟынтә адомино асыҩцәа. Это запланированный международный турнир, памятный, приуроченный Артуру Габуния. Мы об этом уже знали не так давно. За последнее время сформировали команды, проходили усиленные тренировки. Прилетело пять стран к нам, и наши участники в количестве 80 человек проходил турнир. Он был в командной и индивидуальной версии. Адомино аҟны хәыҷи-дуи ҳәа еилых ыҟам, еишәак аҿы еиԥылар ауеит ҩаӡаралеи қәралеи еиҟарам. Дара уи ԥышәа ҿыцк ирзаҩызоуп. Ари аицлабра ӡәаӡәалатәиоуп, инеихда-ааихданы еишәак ԥшьҩык ахәмарыҩцәа адтәалоуп. Еиҿаԥшуа ҩыџьа еицыхәмаруеит егьырҭ ирҿагыланы. Командалатәи аицлабрақәа рлацәақәа рыла актәи аҭыԥ ааннакылеит Аԥснытәи акоманда. Иҳәатәуп уи аилазаара иаланы ишыхәмаруа адунеи жәларбжьаратәи аицлабрақәа рыҟны ихәмаруа ҳаспортсменцәа. Урҭ Алмас Габуниа, Инал Аргәын, Саид Ашәба, Инал Какоба. Зегьы ргәы иахәоит, атурнир бзиа мҩаԥаҳгеит, иҭабуп даараӡа ҳәа расҳәар сҭахуп зегьы абра иалахәыз абри атурнир. Ҳгәыӷуеит, хымԥада, 2027 шықәсазы Аԥсны жәларбжьаратәи адунеи иреиӷьӡоу ачемпионат мҩаԥаҳгоит ҳәа. Избанзар, 2011 шықәса рзы имҩаԥаагаз ачемпионат уажәыгь ирхашҭӡом жәларбжьаратәи ахәмарыҩцәа, иреиӷьу ҳәа иԥхьаӡоуп. Мы хотим каждый раз 5 лет делать его международным, чтобы иностранцев приглашать. Но так как у нас в 27-м году, может, чемпионат мира будет в Абхазии, будет большой турнир, и все самые сильные игроки приедут в Абхазию. Хаҭалатәи аиндаҭлараҟны актәи аҭыԥ ааникылеит 15-нтә адунеи ачемпион, Доминикана ахаҭарнак Хоакин Мартинес. Аҩбатәи аҭыԥ даԥсахеит Венесуелантә Гектор Аспина. Ахԥатәи аҭыԥ игеит Аԥснынтәи Аинар Ԥлиа. Иара убасгьы атурнир аҟны аспортсменцәа аҭыԥҳацәа алкааны ҳамҭа ранашьан. Урҭ дыруаӡәкхеит Америка ахаҭарнак Мак Круз. Асасцәа рықәгылараҿы ирҳәеит аицлабра ҩаӡара ҳаракыла ишымҩаԥысыз. От лица всей федерации, всей Международной федерации домино я хочу поблагодарить всех тех, кто участвовал в организации этого великолепного турнира, и Федерацию домино Абхазии благодарю за то, что они на нас понадеялись, и по итогу мы провели этот прекрасный чемпионат. Жәларбжьаратәи атурнир алахәылацәа зегьы дрыдныҳәалеит Аԥсны аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Ҭарашь Ҳагба. От лица президента Республики Абхазии Бады Зурабовича Гунба я искренне поздравляю с завершением международного, для нас очень значимого турнира. Конечно же, приезд такой делегации украсил наш турнир. Я хочу поблагодарить всех, кто внёс свой вклад в реализацию данного турнира. Аицлабраҟны иреиӷьу ахәмарыҩцәеи зҽалызкааз акомандақәеи иранашьан амедалқәа. Атурнир аиааиратә фонд 3 миллион мааҭ арбан. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, 2027 шықәсазы Аԥсны адунеи ачемпионат амҩаԥгара шалыршахо атәы рҳәеит. Адомино афедерациа анапхгара иазгәарҭеит уажәшьҭарнахыс Аԥсны анапхгара адомино ахкы ҷыдала ахылаԥшреи адгылареи шарҭо атәы. Аԥснытәи акоманда иадԥхьалахоит аҿар рацәа, астудентцәа. Дара 2027 шықәсазы адунеи ачемпионат аҟны аԥхьахә агара иазықәԥалоит. Ҳтәылаҟны адомино азы адунеи ачемпионат амҩаԥгаразы ҳҳәынҭқарра ахахьы иагоит. Адица Саӷариаԥҳа, Асида Саӷариаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Идунеи иԥсахит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти зҽаԥсазтәыз аусзуҩы Виачеслав Аиба. Иара аспорт гәцаракны измаз, еснагь уи аԥхьа изыргылоз дыруаӡәкуп. Иааԥсара рацәоуп, илагалагьы акырӡа идууп. Ас еиԥш иҟоу аҟазацәа наунагӡа зегьы ргәалашәараҿ иаанхоит. 60-тәи ашықәсқәа рзы Виачеслав Аиба Гәдоуҭатәи аспорт ашкол ахыбра иргылеит. Уи раԥхьатәи напхгаҩысгьы даман. Иара ибзоураны ашкол аҟны аус ауа иалагеит акробатикеи егьырҭ аспорт хкқәа рсекциақәеи. Виачеслав Аиба Гәдоуҭатәи ақыҭақәа жәпакы рышколқәа рыҟны аспорт хкқәа алеигалеит. Иара ианиаамҭаз амҵәышәымпыл дазҟазан. Ақәыԥшцәа рыбжьара Қырҭтәыла дачемпионхахьан. Иара убасгьы амҵәышәымпыл азы ҳаҭыр зқәу аспорт азҟаза ҳәа дыԥхьаӡоуп. Ԥсхара ақыҭан афымца цәаҳәақәа рыԥсахра нап дыркуп. Уи азы аҳәара ҟарҵахьан ақыҭа ауааԥсыра Гагра араион ахадара ашҟа. Аремонт азы аԥара азоужьын аҭыԥантәи абиуџьет аҟынтәи. Аҟәа абҵара 30 рзы имҩаԥысран иҟоуп «Ҭагалан агьама афырхуа» захьӡу агастрофестиваль. Апрограммаҿ иҟоуп аԥсуа чыс агьамабара, аҟазара аклассқәа, ақыҭанхамҩа аалыҵ ацәыргақәҵа уҳәа еиуеиԥшым аицлабрақәа. Ахәылбыҽха апроект «Жәлар рысцена лабҿаба» афинал мҩаԥысуеит. Аҩналара хәыда-ԥсадоуп, ааԥхьара рымоуп агәаҳәара змоу зегьы. «Аҳкәажә қәыԥш», абас ахьӡуп раԥхьаӡа акәны Аԥсны имҩаԥысуа аԥшӡареи абаҩхатәреи рконкурс. Уи рхы аладырхәырц рылшоит 6 шықәса зхыҵуа инадыркны 12 шықәса зхыҵуа рҟынӡа ахәыҷқәа. Акастинг мҩаԥысуеит ԥхынҷкәын 3-нӡа. Зынӡа иалырхуеит 20-ҩык ахәыҷқәа. Аицлабраҿы еиндаҭлоит Оксана Федорова лҟынтәи агәыргьын роуразы. Арежиссиорцәа хымш рҽазыҟарҵалоит аусмҩаԥгатә аҽны аԥсуа естрадатә шәаҳәаҩцәеи артистцәеи агала-концерт мҩаԥыргоит. Аицлабра ахаҭа мҩаԥысуеит Гагра ақалақь аҿы. Раԥхьаӡа Аԥсны имҩаԥгахоит аконкурс арԥшӡареи абаҩхатәреи реицлабра «Аҳкәажә қәыԥш». Иара мҩаԥган хышықәса Урыстәыла, сынтәа арежиссиорцәеи ҳареи ҳаӡбеит Аԥсны имҩаԥаҳгарц. Уажәы ииасуеит акастинг ԥхынҷкәын 3 рҟынӡа, иқәыԥшу аӡӷабцәа 6 шықәсеи 12 шықәсеи рҟынӡа зхыҵуа, Аԥсны инхо зегьы иаарышьҭырц ҟалоит ателефонла ранкетақәа. Ҳара иалаҳхуеит 20 аӡӷабцәа, амероприатиа алагаанӡа дара хымш ҳрежиссиорцәа рыцхыраарала иқәдыргылоит рномер. Нас ԥхынҷкәын мшаԥшьҷкәын 13 рзы иҟалоит аконцерт Гагра акультура аҩны аҟны. Ажиури аҿы итәазаауеит Аԥснытәи ашәаҳәаҩцәеи арежиссиорцәеи акультуратә усуҩцәа. Ахәыҷқәа рықәгыларадагьы иҟалоит агала-концерт ҳаԥсуа естрада артистцәа ахьықәгылоу. Аконкурс иалахәу зегьы ҳамҭада аӡәгьы доуҳашьҭӡом, аха иаиааиз дҳашьҭуеит Урыстәыла афильм аҿы лыҽҭылхырц. Насгьы аконкурс иаиааиз ҳамҭас илоуеит акорона иаалышьҭыз Урыстәылантәи Мисс Урыстәыла Оксана Федорова. Ҳара ҳорганизаторцәоуп, Урыстәылантәи арежиссиорцәа ҳҩызцәа анааи, нас иҳаӡбеит Аԥсны абри аҩыза аконкурс мҩаԥаҳгарц. Аҟәеи Аҟәа араиони рыхәҭак Ҷанба имҩа, Аԥсылаа, аишьцәа Занҭариаа рымҩа, Мушьни Хәарцкиа, Турбаза аҩнеихагыла, ақыҭақәа Баслаҭи Ӡыгәҭеи ӡыда иаанхоит. Аишьцәа Занҭариаа рымҩаҿы иҟоу аӡеизакырҭа аԥхасҭа аиуит адгьыл ахьыҳәазаз иахҟьаны. Шьыжьнаҵы аӡыршьҭра аусзуҩцәа аҭагылазаашьа аԥырҟәҟәааразы оперативла аусурақәа нап адыркит. Уи хымш-ԥшьымш иадхалар ҟалоит. Аҟәа ақалақь Ахадара ауааԥсыра ӡыла реиқәыршәаразы аус руеит аԥҵара 25 ашьыжь асааҭ 11 рзы. Дермановски имҩаду аҿы машьынала аӡыржәтә рызнаргоит. Уажәы еилаҳкаап ҳамш зеиԥшрахо. Аҩаша, аԥҵара 25 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп. Ҽынла 10-17, уахынла 8-13 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 16 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара», аха ҳаԥхьа ишьҭоуп аурыс ҭыжьымҭа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.